farsi battere così sulla linea di fondo. Non possono. Cambia! Rocchi! Tanto tiri liberi, va ben. Soto! Soto! Che blu ancora? Dai! Lento! Piano! Per mettere in pausa? Per mettere in...